Snăn lŏm kơkuh kơ jih jang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng, găp dôk mđing hmư̆, msĕ si sang đung asăp Dega News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ania pul ah, msĕ si anak Dega ala tăp ngư jih jang drei, kơ jih jang klei truh, klei găn, klei ênguôt si ngă drei ƀuh. Ñu pia msĕ si kâo khă lač. Mâo hô mnĭt, mâo hô mông, mâo hô yang hruê ƀlĕ ôh. Yuăn dôk plah mă lăn ala êa djuh anak Dega jih jang drei ênguôt snăk. Snăn, ară anei hĭn, msĕ si ti hruê anei, ti anôk, snăn ti ñu pia ƀuôn Pôč, xã Ea Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ênguôt snăk găp ania pul ah. Si ngă, pưk sang đang phê êmô kơbao jih bha phung Yuăn leh. Đưm dih. Ñu pia msĕ si ƀai mmuñ, duai hlăp. Ƀiădah ară anei djŏ sĭt. Si ngă aduôn kơnuih ai đưm hăng duai. Sa dua tlâo klei mmuñ gŏ wĕ drei đeh dăm mrâo. Leh anăn êmô kơbao pưk sang đang phê jih bha Yuăn. Ară anei sĭt êdi drei ƀuh. Djŏ êdi. Si ngă. Ară anei hĭn mtam yơh. Ti anôk, đô ti ƀuôn Pôč, xã Ea Pôč. Čŭk hĕ jih mtam yơh. Lăn vườn sang kơ anăn. Ih ƀuh yơh. Ñu lui mă knŏng sang. Kơtơr gơ̆, ană boh kroh gơ̆ pla ƀă sang ñu mă jih. Ênguôt snăk. Hlei lăn, knŭk kna Yuăn klin lač. Si ngă ñu lač. Lăn yang êhô ñu lač. Lăn Yuăn amâo mâo lăn Êđê ôh. Ƀiădah ti anôk lăn anăn, ti Hà Nội dih hĕ, ti Sài Gòn dih hĕ, amâo mâo ôh. Lăn anăn ti Dak Lak. Dak Lak hlei lăn, Dak Lak, Dak lĕ ea, Lak lĕ ea Lak. Ƀuh yơh, lăn Dega, ala tăp ngư jih jang. Lăn hrah Êđê dui knah mñê, čar Dega. Ƀiădah ară anei yang êhô bi mlih jih. Hriê mă hĕ lăn, hriê mă hĕ ala, hriê mă hĕ ea, hriê mă hĕ djuh. Hriê bi knưh hĕ jih, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng kơ ară anei hĭn. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ kjham, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ênguôt, ƀrư̆ hnĭng, ƀrư̆ čŏk, ƀrư̆ hia. Amâo lŏ mâo anôk nao ôh găp ania pul ah, ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn. Hmei ñu pia, msĕ si kâo dôk blŭ, kâo dôk ur, kâo kwưh kâo. Hlei wĕ pô mâo klei dưi, pap brei anak Dega jih jang drei leh mkra brei kơ drei, anôk Yuăn plah mă lăn ala êa djuh drei. Msĕ si dôk kâo lač ti ƀuôn Pôč anei, kâo amâo lač anăn ôh. Ih ƀuh rup ñu hmei mđung, hmei đăng, hmei đĭ, đĭ anăn ih thâo yơh. Ih deh čŭk, ih deh kčao ñu mă, ênguôt snăk kơ ƀing pul ah. Tơdah ih lač kơ ñu, si ngă ñu lač. Lăn anei lăn ñu lač lăn yang êhô. Ih ƀuh yơh. Lăn nhà nước ñu lač. Lăn yang êhô, lăn nhà nước. Lăn nhà nước anei ih mâo hră mơ̆ ñu lač. Ih mâo mơar mơ̆. Ya ih thâo mâo hră, ya ih thâo mâo mơar, ih mâo yang êhô dih. Ñu mâo yang êhô, ñu mâo hră, ñu mâo mơar. Ih ƀuh yơh. Ñu mâo bìa đỏ, ñu mâo quyền sử dụng đất, ƀơ ih amâo mâo ôh. Snăn jih jang klei anăn. Ñu pia ñu đi vào ngõ cụt. Tơdah tô hmô ih lač lăn ih, ih nao pla ƀai, pla mtei, msĕ si ti plei Hra xã Ea Hlai, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai si ngă. Ñu lač lăn ñu. Ih ƀuh yơh, ñu brei pla ôh. Ti djiêu đang ksu ñu, anôk thŭng lông đôi trŏk ñu kăn brei leh. Ñu lač kơ pô gơ̆ nao pla, anăn gơ̆ nao pla, tơr nao pla ƀai si ngă. Ih mâo hră mơ̆ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ lač kâo amâo mâo hră ôh. Lăn Nguyên Thủy aduôn kơnuih ai đưm hmei yơh, jah druôm tơ anei. Kâo anak ñu čô ñu. Ñu lač, ih amâo mâo hră, kâo amâo blŭ hŏ ih. Ih ƀuh yơh, ih lač anăn ñu nao. Snăn jih jang klei ngă, jih jang bruă ngă, jing lăn yang êhô ơi. Anak Dega, ala tăp ngư jih jang, Êđê, Mnông, Bring, Drai, Kho, amâo mâo lăn ôh. Hlei lăn, lăn yang êhô ai, snăn jih jang phung anak Dega jih jang. Ñu pia, ênguôt hdĭp snăk, msĕ si câu thơ nhà văn Nam Cao lač. Si ngă, như chim mất tổ rào rạt bay. Čim amâo mâo hruh ôh si ngă ñu phiơr đuĕ yơh, ti anôk ñu nao. Mrô sa, phiơr nao đuĕ msĕ si ala čar Campuchia, nao ƀăng hdĭp kơ UN. Mrô dua, ti anôk ñu nao, msĕ si hriê ƀăng hdĭp ti ala čar, msĕ si, ñu pia, ti anôk, msĕ si ti Thái Lan. Snăn kơ jih klei anăn si ngă. Ênguôt snăk kơ mnuih pul ah. Kơ jih jang klei truh găn. Ƀiădah snăn kâo dôk ur, kâo dôk kwưh, kâo dôk krao, čiăng kơ mâo pô uêñ pap brei kơ anak Dega ala tăp ngư jih jang drei. Mâo kơ sa hruê kâo bi hmăng arăng srăng bi mkra. Brei knŭk kna Yuăn klin. Ñu khăm gưt kơ klei drei, leh anăn ñu khăm ba wĭt lăn ala êa djuh drei. Tơdah nao nao msĕ snei, drei amâo mâo anôk lŏ duah ƀơ̆ng huă ôh. Amâo mâo anôk lŏ dôk ôh, amâo mâo anôk lŏ hdĭp ôh. Yua ya ngă, lăn ala drei jing lăn ala ñu leh. Pưk hma drơi jing pưk hma ñu lĕ. Sang drơi jing sang ñu lĕ. Nao mă mông, nao mă mang msĕ si ti ƀuôn Pôč anai ih ênguôt snăk. Ƀôdah ih lač kơ ñu, ih hmâo hră mơ̆ ñu lĕ. Ih hmâo bìa đỏ mơ̆, hmâo ôh găp anai jơpul ah. Si thâo hmâo. Anôk amĭ dơr lă ama dơr sôk drơi, ñu pia Dak Lak, ƀuôn Pôč, xã Ea Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh yơh. Bơ ñu dê si ngă. Ñu hmâo bìa đỏ, ñu hmâo chính quyền, ñu hmâo phao kơtuang, ñu hmâo djăp dŏ dô, ñu pia đủ bộ phận. Drơi mâo dưi kơdơ̆ng ôh, drơi mâo dưi ngă ôh. Ƀiădah sa kơdriăk, sa êlan, sa kơdrĕč dôk. Drơi srăng đuaĭ kơbưi mơ̆ng anăn. Leh nao hưn ti anôk pô hmâo tơlơi dưi. Msĕ si kâo lač kơ nuê. Nao hưn ti ala čar, msĕ si Kur. Nao hưn ti ala čar Thái. Dŏ anăn yơh tơlơi dưi kơ drơi. Si ngă ih đuaĭ, kâo đuaĭ kơ yua Yuăn kơtư̆ juă. Kâo đuaĭ kơ yua Yuăn plah mă lăn ala djuh. Kâo đuaĭ kơ yua Yuăn mă pưk sang kâo. Dŭm anăn yơh. Mâo hmâo lŏ lu ôh. Snăn kơ jih jang tơlơi anăn. Arăng nao blang. Leh anăn hŏng tơlơi klă sĭt arăng srăng kra găp anai jơpul ah. Yua yang ngă, kơ tơlơi Yuăn kơtư̆ juă plah mă lăn ala ia djuh anak Đêga čư̆ čhiăng. Bi mdjiê hgăm mdê mơ̆ hŏng ia drao. Bi mdjiê êdah mdê mơ̆. Snăn kơ jih jang tơlơi anăn ênguôt snăk. Snăn phung hmei lu snăk. Dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan. Hmei dôk ur grăp mnĭt grăp mông. Grăp ñang hruê ƀrĕ. Kơ yua kơ Yuăn kơtư̆ juă ngă jhat ƀai ơ găp anai jơpul. Msĕ snăn. Snăn. Di ih ƀuh leh kâo. Leh anăn msĕ si wa ñu Mă Lư. Leh adei Mă Sơn jih jang phung hmei lu snăk. Yua yang ngă. Kơ tơlơi Yuăn kơtư̆ juă djuê ana drơi. Kơ tơlơi Yuăn plah mă lăn ala djuh drơi. Kơ tơlơi Yuăn bi mdjiê drơi. Grăp mnĭt mông msĕ si bi mdjiê ih thim ƀuôn yă ƀuôn hă ih ƀơ̆ng ênguôt snăk. Jih kơ tơlơi anăn. Si ngă, mâo hmâo tuôm djiê ôh ñu lač. Mâo hmâo tuôm ngă jhat ƀai ôh ñu lač. Ƀiădah jih hlăm tơlơi anăn si ngă, drơi ƀuh Yuăn bi mdjiê. Dơ̆ng mơ̆ng ih muăn, hlŏng kơ ih thim. Kơ jih jang tơlơi anăn. Snăn. Lăn ala ia djuh drơi, ñu mă. Asei mlei drơi ñu bi mdjiê. Ñu pia Ơi Đêga drơi tui. Hlei pô mdrŏng, pô asah, pô knhâo Yuăn bi mdjiê. Hlei pô plă ple, pô ƀun ple, pô rưč tĕ Yuăn dôk mưč. Mâo hmâo lŏ mdê ôh. Tơlơi anak Đêga čư̆ čhiăng drơi tui. Ênguôt snăk găp anai jơpul ah. Snăn jih tơlơi anăn. Si ngă, drơi ƀuh kơ tơlơi anăn. Drơi ƀuh. Ƀrư̆ hruê. Ƀrư̆ kơtang jai ñu ngă. Ƀrư̆ hruê. Ƀrư̆ ñu pia. Hlơr jai. Ênguôt snăk. Tơdah di ih kâo jih jang phung drơi dôk kriêp ñĕt mâo hmâo ur mâo hmâo lač ôh. Sĭt nik arăng mâo thâo yơh. Arăng mâo thâo yơh. Msĕ si dŏ lu phung ayŏng adei đaŏ lač. Drơi hriê tơ anai arăng thâo leh. Drơi hriê tơ anai Aê Diê ñu thâo leh. Drơi mâo lŏ ngă ôh. Leh bruă leh, thŭn 2001, 2004. Ƀiădah truh ti mông anai si ră wĭt lač, dah leh bruă, mâo hmâo leh ôh. Jih jang tơlơi. Ih ur, ih krao, ih čih sa pŏk hră mơĭt kơ kơkuh čar gŭm. Ih lač, snăn kơ arăng thâo. Jih jang tơlơi anai, djŏ sĭt hĕ mâo dŏ. Mâo hmâo djŏ, snăn yơh arăng thâo yơh găp anai jơpul ah. Tơdah ih mâo jhŏng hưn, tơdah ih mâo jhŏng mdah. Ih jing sa ai hŏng Yuăn klin. Hŏng phung klin, kơtư̆ juă djuê ana drơi. Brei ih jhŏng mdah, brei ih jhŏng ur, brei ih jhŏng hưn. Snăn kơ arăng srăng thâo. Ñu pia kơčai anai thua, ala čar rŏng lăn arăng thâo. Pô anai ñu lač, msĕ si kâo dôk lač, tơ ƀuôn Pôč. Čŭk hĭ jih, tơr mnơr gơ̆ pưk sang anak yom tâo boh krô. Lui mă knŏng sang. Ñu sĭt mă hĕ, leh hlei pô čŭk, snăn kơ arăng nao dlăng găp anai jơpul. Snăn jih tơlơi anăn. Ênguôt snăk. Mâo hmâo mdê ôh dŏ. Ñu pia, msĕ si ƀai mmuñ đưm lač anăn. Kâo ñăk nao hriê. Ih mâo kơbao pưk sang đang phê jih pha Yuăn, drơi ƀuh ră anai ñu pha sĭt. Ênguôt snăk. Mâo lŏ hmâo điêt êriêt ôh. Adôk mă knŏng sang đơ sang anăn yơh. Yuăn tui lŏ nao mă tơ sang mă ih ƀuh yơh. Bơ mă lĕ, arăng ih mŭt ču mă. Ču ñu tŭ ư, ču ñu brei, leh anăn với điều kiện, ih ñu pia đền bù thỏa đáng. Hdŭm anôk anăn ñu lŏ nao duah tơkăn. Snăn kơ ih dưi mă. Ƀiădah anai mâo hmâo guôn lŏ ih mŭt ču. Mă kơ krei sai jăn yơh. Čŭk čak ih mă jih yơh, ênguôt snăk. Anăn dŏ Ơi Đêga drơi lĕ Yuăn kơtư̆ juă. Lač snăn Yuăn ăl mơ̆ công bằng, dân chủ, xã hội văn minh Yuăn lač. Ƀiădah drơi ƀuh ka ƀuh anôk công bằng. Ti anôk văn minh yơh. Ti anôk văn minh, ti anôk công bằng. Anăn jing, ih thâo lač, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, dŏ anăn jing djŏ sĭt mtam yơh. Mâo hmâo luar ôh găp anai jơpul ah. Kơ jih tơlơi anăn ênguôt snăk. Yuăn dôk plah mă lăn ala ia djuh drơi. Yuăn dôk mdjiê drơi kơ grăp mnĭt mông, grăp hruê ênguôt snăk. Jing lu phung drơi hriê tơ anai djŏ mă. Lu snăk. Mâo hmâo jhŏng ur ôh. Huĭ Yuăn bi mdjiê. Thậm chí tơdah kâo ur lŏ ăl hĕ kơ kâo. Ênguôt snăk găp anai jơpul ah. Tơdah kâo blŭ ƀâo hĕ anăn pô anăn lŏ brei gơ̆ hĕ video kâo. Ñu pia ƀuh, thâo lŏ ƀĭt jing ôh. Jih tơlơi anŭn si ngă, ñu đuaĭ. Đuaĭ Yuan ni hĕ, mơ̆ dah đuaĭ Yuan kơtư̆ juă Yuan čang bi mdjiê. Đuaĭ kơ Yuan plah mă lŏn ala yơh, anŭn kâo kăn lŏ thâo lĕ. Dih ih kâo. Yua anŭn ta lĕ anai, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Ta ƀuh anai. Ih anăm ngă ôh ảnh hưởng ñu. Si ih thâo mơ̆ng ih dŏ ƀôn ih thâo ñu mơ̆. Ih ƀu thâo yơh. Ƀuh mă tơ anai anŭn yơh. Ƀuh mă anai lĕ ảnh hưởng ñu mơ̆. Ảnh hưởng ñu. Si thâo ảnh hưởng. Anai. Čơrê khŏ anai kâo lĕ, čơrê. Snăn jih jang tơlơi anŭn Aê Diê ñu laĭ, snei anai wa ñu. Hlơi huă pô anŭn trơi, hlơi mơnai pô anŭn dŏ. Hlơi blŭ msĕ si kâo blŭ kâo răm djai, cộng sản răm djai, yơh mơ̆. Ih blŭ ih răm djai. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo di ñu ôh. Ñu čuai gơ̆, ñu soh gơ̆. Msĕ si kâo blŭ dŏ mă lŏn tơ ƀôn pôč kâo răm djai, yua gơ̆ blŭ. Sang kơ di gơ̆ mčong blŭ. Kâo ƀuh ƀơi video. Kâo dlăng dŏ ră đăng. Kâo mă ih lĕ. Kâo mă ih kâo ur yơh. Yua yang ngă ih đe ñu. Djuai ana kâo, Jrai djuai ana kâo. Mơnông nar kho djuai ana kâo mơ̆n, 32 mta djuai ana, ênguôt snăk. Anŭn kâo dưi ur yơh wa ñu. Yơh, yơh. Čang djai lui ñu djai kâo, čang rông lui ñu rông kâo, čang bi hơdip lui bi hơdip kâo. Tơdah kâo wĭt ăt ñu djai, kâo dŏ ăt ñu djai, mă kâo mâo huĭ ôh. Tơdah ñu mâo djai kâo djai mduôn lĕ. Kâo mâo huĭ ôh. Laĭ pă ih. Si kơ anai čang ngă ngă ih. Ƀiădah dŏ ñu mâo djŏ kâo lĕ mâo djŏ mơ̆n. Kâo đuaĭ kâo yua ñu pơmdjai, anŭn kâo đuaĭ. Tơdah ñu jak kâo mâo đuaĭ ôh. Anŭn kâo ngă đuaĭ. Lŏn kâo čar kâo. Amĭ dơr la ama dơr sôk. Anŭn dŏ kâo ngă hrĕ pơ anai. Sơi huă mâo mâo, djăm ƀơ̆ng mâo mâo, hơdip kơnăp ñai prăk pơ̆k sang mâo mâo. Ƀiădah dŏ Yuan ngă mâo djŏ anŭn kâo ur yơh. Kâo đuaĭ yơh, kâo mâo huĭ ôh laĭ pă ih. Anŭn jih tơlơi anŭn. Brơi tơ ih dlăng ksiêm nik. Si dŏ hmei ur. Ya dŏ hmei lač. Snăn brơi tơ ih thâo ksiêm. Ƀu djŏ dŏ hlăp ôh. Hmei thâo, hmei ngă nguy hiểm ñu pia. Ƀiădah hmei mâo huĭ ôh. Yua yang ngă, hmei ur brơi kơ hlơi pô Yuan plah mă lŏn ala yơh. Hlơi